Mr. Odula, hey. Jelasi basi kubalunye kajuluka ibe kupanda jelasi wajiza tu ebeyo kodichi makala dirichani basi kubanu ibeyo timachita ya jelasi ibe kwanza tu tizamuone kuti nzatu alindindalama alindichuma timakonda ipeyo kuyankula kuti iyeyu chamuza muone chotinga chuma chake ndichamakazi kodi chimakala chani inu andu enu chimakala chani chili chani chimakamba ipeyo tatu ibe kuti iyeyo chuma chake chichamakazi chimakala chani ipeyo zibwino ipeyo kati iwe uli obutika iweyo uzapezele mpata okukamba nzanu iwe uzimbokala nawe iniyaliyali yose mulungu akupasa nso chuma iweyo chuma iwe umakamba iweyo kuti iyeyo chuma chake ndichamakazi iyeyo iweyo kodi paziko pano akadadipanga ipeyo kuti ipeyo tikale ipe tonse ipe olemela paziko pano ndani angakwile chito paziko pano tonse ipe titolemela koma iweyo mundu iwe umakamba kuti iweyo chuma chake hindi chamakazi koma iwe liwajelasi tikira iwe ndawi yako ipika tikira iwe ndawi yako ipika koma iwe umakamba iweyo ungodikila ndawi yako ipika mulungu akupansazo chuma iwe usadiwe uzingolukamba nzako kuti iyeyo chuma chakake ndichamakazi zibwino chocho chochocho iweyo yo yeah.